Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑн Европӑри чемпионатне малаллах хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑртусене 200-е яхӑн тӳре хутшӑнать. Стадиона юсас ӗҫ малалла тӑсӑлать. Спорт ӑмӑртӑвӗсен тӗнче стандарчӗсене пӑхӑнмалла. Унӑн лару-тӑрӑвӗпе паллашма ют ҫӗршыв хӑнисем те килсе ҫитнӗ. Вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Тепӗр уйӑхран ҫак стадиона пӗтӗм Европа сӑнӗ. Шупашкар пӗрремӗш хут ҫӑмӑл атлетикӑн Европӑри чемпионатне ирттерӗ. Тӗп хуламӑрта ылтӑн медальсемшӗн 12 ҫӗршыв кӗрешӗ. Олимпийский стадионта вара юсав ӗҫӗсем малаллах пыраҫҫӗ. Кунта ӗҫлемелли пур-ха. Кивӗ ларкӑчсене ҫӗннисемпе ылмаштарӗҫ, чупу ҫулӗсене те витӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗччен стадион тулашне те тӗппипех юсӗҫ. Подрядчиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме палӑртнӑ. Спорт аренине сӑнама ют ҫӗршыв телекуравӗсен ушкӑнӗсем те килнӗ. Чемпионат епле пынине Европӑн кашни ҫынниех сӑнама пултарӗ. Ҫавӑн пекех республикӑна нимӗҫсен телекуравӗн пысӑк бригади ҫитнӗ. Ҫакӑ вара пирӗншӗн питӗ пысӑк яваплӑх. Европа Чӑваш Республикин хулине те, ҫыннисене те хӑйсен телекуравӗпе сӑнласа кӑтартӗ-ҫке. Кӑҫал пирӗн спортсменсем ҫӗнтерме палӑртнӑ. Европа чемпионатӗнче мала тухнисем ҫӑмӑл атлетикӑн тӗнче ӑмӑртӑвне хутшӑнӗҫ. Халӗ республикӑра наци командин ӑмӑртуҫисене палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Расиль Мухаметов.